undur diri. Sedih saya tuan-tuan, sebagai orang kuat dia di Sambut Alam ni, sedih. Saya rasa nak dengar luahan hati dia hari ini. Silakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. الحمد لله الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا وأصلي وأسلم على رسوله الكريم وعلى أصحابه أجمعين ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين. Uzid, Imam Idris, Azizah, rekan-rekan semua yang hadir, alhamdulillah kita dapat teruskan majlis seperti biasa. Dr. Idris terang banyak soal wilayah, terutama di Kampung Baru. Maklumat ini penting kerana dalam negara yang berkongkong, yang kebebasannya terbatas, maka kita harus berusaha lebih dari biasa untuk mencari maklumat tambahan. Tak salah kita dengar pandangan dari mana-mana pemerintah, tapi salah kalau kita tidak berusaha mencari kebenaran. Dia tidak susah sangat. Kalau kita dengar tadi macam Misuan sebut apa rencana mereka di lemah pantai ke ataupun Turak, itu biasa. Tetapi kita kena ingat, sejarah mutakhir ini menunjukkan bahawa tidak ada penguasa yang zalim, yang kuku besi, yang diktator boleh bertahan. Lihat paling akhir di Mesir. Siapa fikir atau jangka Dr. Mursi, seorang badua ini di penjara, kemudian keluar di Mesir. Sekarang dia kata bahawa penjara Mesir itu punyai sejarah yang hebat. Nabi Allah Yusuf AS di penjara keluar sebagai pemimpin. Mursi begitu juga. Tapi kalau kita faham sistem politik Mesir, seperti juga Indonesia di zaman Soeharto sebelumnya dan Malaysia sekarang, yaitu tidak memberi ruang orang berfikir dan menggunakan media itu untuk menyerang, ya. Tetapi saya masih yakin orang, apatah lagi Muslim, ya, dan juga rakan-rakan bukan Islam, kalau damirnya itu suci, ya, hati nurani itu bersih, dia tidak mungkin dapat menerima fitnah, khianat dan kezaliman. Perlu saudara belajar tinggi menjadi doktor atau profesor. Profesor juga banyak yang parah. Ada profesor dipanggil di sini, saya gelar Profesor Kangkong. Itu sekadar mengiyakan, ya. Bukan mencari kebenaran. Jadi, tetapi orang yang paling minimum tahap pendidikannya sekalipun masih boleh menilai. Saya selalu beri contoh dalam ucapan-ucapan saya. Kita lahir sejak kecil diajar jangan curi. Di kampung itu jangan curi ayam. Tapi udah besar, udah dewasa, udah kaya, curi lembu. Jadi orang faham bahwa sekarang isu politik di Malaysia, keluarga menteri perolehi 250 juta ringgit satu keluarga. Anak yang umurnya 24 tahun diberi gaji 30.000 ringgit. Rakyat mau dapat gaji minimal 1.100, perang belum dapat. Yang dapat 900 ringgit. Kalau negara itu negara miskin berkembang, kita dapat mengerti. Tapi kos hidup di Malaysia itu relatif lebih tinggi. Maka sebab itu gaji minimum yang kita perjuangkan itu boleh. Apakah ia mustahil? Tidak. Sebab itu saya sekarang tambah yakin. Seperti mana pernah Tuan Guru bicarakan, pemerintah, sang penguasa yang zalim, seperti juga Fir'aun di saat akhir mau tenggelam, itu menggelupur. Tuan Guru pernah bayang kepada saya pernah sebut di sini, ibarat lembu yang bau yang disembelih. Ya. Jangan dekati. Kalau dekati kena terajang. Tetapi dalam beberapa menit pasti ya. UMNO pun begitulah sekarang. Ya, saya dalam UMNO lama, Miswan di bahagian, saya pimpinan, tapi tak terfikir
bahwa dalam UMNO boleh merestui ada perhimpunan baling batu, boleh merestui foto-foto seks ditayang dalam media, boleh merestui orang yang kita tidak senangi, musuh politik itu boleh dizalimi begitu rupa. Walaupun saya UMNO, sebab itu saya tidak pernah menyerang ahli-ahli UMNO di peringkat bawah, karena dia belum cukup cerdik. Tugas kita ialah memberi pendidikan. Tadi dibaca ayat yang dibaca oleh imam kita dalam saya ingat masa Aisyah, saya ingat Bismillahirrahmanirrahim. Wa man ahsanu qawlan mimman da'a ila Allah wa 'amila shalihan wa qala innani minal muslimin. Ya, ini kalau dalam dakwah, masa saya dalam kegiatan ABIM dalam Harakat Syabab Islami, Mulia Islam, masa kita gerakkan dulu, itu ayat asas. Mau dakwah, ayatnya yakin bahwa Allah menyebut dalam Al-Quran, berfirman, tidak ada pekerjaan yang lebih mulia selain dari menyeru jalan Allah dalam kebaikan. Tetapi itu tidak selesai. Dia tidak tamat noktah di situ. Seru, kita mestilah hapuskan rasuah. Dia papaknya rasuah. Kita mesti hidup wasatiyah, sederhana, tapi cincin dia 24 juta. Ya. Kita jangan menghina rakyat, menzalimi. Bukan saja rakyat kita dizalimi. Kadang-kadang saya dengar banyak kes-kes penghinaan dan penderaan rakyat Indonesia. Ya. Saya nak beritahu, kalau ada masalah, saya ini kawan-kawan ada di sini. Masa saya wakil Perdana Menteri, bila ada masalah, problem, ya, dan kita dengar ada keresahan di kalangan rakyat di sini. Pertama, jadi saya menelpon masa itu Wapres, wakil Presiden Indonesia, Pak Habibie. Saya kata, Bapak, ada problem. Ini anak-anak dari Indonesia ini, saya kata apa? Anak-anak kita. Saya tak kata ini semua celaka pekerja asing. Tidak. Saya kata anak-anak kita ini nggak ada permit. Jadi orang-orang tempatan marah. Boleh kita uruskan. Minta kapal Angkatan Laut ALRI, Angkatan Laut Republik Indonesia, hampir ke Pelabuhan Kelang. Kita kirim mereka dengan baik. Bagi makan, kirim baik. Jadi ambil media semua foto semua. Tindakan pemerintah tegas membawa, mengirim pulang mereka. Tapi jangan dipukul mereka. Jangan harta mereka dirampas. Orang-orang kita kadang-kadang dia marah. Dia tak tahu. Saya semasa di penjara di Sungai Buloh, saya pernah melihat ini anak Indonesia di rotan. Sudah dia miskin, kemudian datang di sini, dia kerja di sini diperbudakkan, diperhambakan. Di sana dia tak sebut perhamba, diperbudakkan, jadi hamba. Kemudian gaji tak bayar. Kemudian masuk lokap, barang dicuri, pakaian yang cantik pun diambil. Betul tak saya ngomong gitu? Ya. Apa, jangan dukung UMNO dong. Itu yang membawa kecelakaan. Ya, dan ngomongnya itu arogan, kata Indonesia. Angkuh, di sini keangkuhan, arrogant. Hah? Jadi saya lihat sendiri, saya di penjara, masa itu saya di atas wheelchair, ya, atas kursi roda sebab setelah dipukul oleh ketua polis. Ini orang-orang dia ingat lupa, bukan saya nak peringatkan, ya. Tetapi orang kadang lupa, orang tu senang dia. Lupa tu dia apa khabar, botak gambar apa. Kamu pukul aku setengah mati apa khabar. Bagi ubatlah. Ya. Tapi ini cara dia. Ada kawan saya UMNO dia kata, biasalah Datuk politik ini. Masa kami menang gitulah. Saya kata, biasa ke pukul orang setengah mati? Biasa ke hina orang? Biasa ke tangkap orang? Tak kira dia rakyat Malaysia, rakyat Nepal, rakyat Bangladesh. Dia salah undang-undang, Puspa, hukum dia. You kadang-kadang marah dengan orang Bangladesh. Marah boleh, Puspa. Tapi jangan langgar itu etika. Betul tak? Dia marah sebab lain. Dia marah sebab dia jealous orang Bangladesh dapat girlfriend dia. Saya tidak restui orang-orang yang langgar hukum. Saya tak kira orang Malaysia, orang Indonesia, saya tak peduli. Ya? Tetapi jangan anaya.
Bolehkah orang tu datang? Kita tak orang Indonesia yang datang yang pekerja, bukanlah sebagai profesional. Yang kerja. Itu relatif orang miskin pun tak miskin, tak tinggal anak isteri dia. Orang datang, tak apa, buat perjanjian betul-betul. Ni bayar ejen. Bukan jadi Malaysia penipunya, di Indonesia pun sama. Ya, yang orang yang lah kalau begitu golkar dulu. Saya pernah mesyuarat dengan Perdana Menteri Bangladesh. Ini yang Perdana Menteri yang sekarang. Dulu dia Perdana Menteri, kemudian kalah, sekarang Perdana Menteri. Dan saya jumpa, saya kata, Madam Prime Minister, saya beritahu, saya masih itu jaga pekerja. Kita perlukan pekerja dari Bangladesh, Indonesia. Tetapi saya kata, permudahkan sistem. Jangan ambil, dia boleh datang kalau ada agen, ejen. Ejen dibayar. Kemudian, ejen bawa dia kemari. Bila ejen bawa kemari, tak bayar dekat dia. Ya. Kalau gajinya 2,000, ambil 1,000. Gaji 800, ambil 200. Ini apa dia? Ini yang dikatakan perhambaan, perbudakan. Jadi, Perdana Menteri yes. Itu sebabnya maka satu program kita berhasil. Saya hantar Tan Sri Khalid, Presiden Jagatri, pergi terus ke Bangladesh dan terus ke Indonesia. Masa ke Indonesia, saya hubungi masa itu Gus Dur dari Nahdlatul Ulama, ambil pekerja direct, jangan banyak sangat ejen. Tapi kalah kita sebab ejen-ejen ini orang-orang. Ejen siapa? Isteri Menteri UMNO, adik ipar dia, anak dia. Jadi kita lawan tak ada. Cuma dia tak payah biar okeylah dia buat kerja cawan elok dah. Kita membaik, baik-baik pengajar kita juga. Lama tak dipakai. Baik, jadi yang saya ingatkan apa? Kita kena ini sebab tu keadilan, justice ini dia tak kenal batas. Agama, kaum, darjat, negeri. Adil, zalim. Ingat masa Maulana Ehsan Hendrik datang. Dia cerita tentang Khalifah Amirul Mukminin Al-Mu'tasim dari Madinah. Kamu dia bangga. Kemudian tu ketua UMNO di sini segambut. You jawab. Saya pun cuma Presiden UMNO. Ini dulu. Baik. Al-Mu'tasim Amirul Mukminin berpusat di Madinah. Ingat. Dan dia nak tunjuk orang yang baik, seorang pemimpin yang sangat baik, warak dan bertanggungjawab. Ini disebut good governance. Ini pemimpin yang projek pertama isteri. Kemudian anak. Tengok berapa orang menteri di sini bagi anak 20 juta. Ya. Menteri wanita projek anak dan suami 250 juta ringgit. Bagi begitu saja. Menteri Wilayah Persekutuan ini Nongsi. Tak payah tender. Anak perempuan 30 juta. Ini bapa dengan negeri. Ya. And then Jamaluddin Jarjis 100 juta kontrak without tender. Right? I mean you have a tender, okay. Berapa orang anak orang dia tak ada kerja? Berapa orang yang more qualified? Tapi no tender. Dan di sini tutup kes. Ada lapor dalam TV3, utusan tak ada. Dalam TV3 penuh cerita Noor Ibrahim. Saya ingat kalau Noor Ibrahim, saya jumpa tiba-tiba Perdana Menteri gitu. Saya gurau ni, saya kata, bagi saya cuti seminggu boleh? Kita cuti apa? Cuti, jangan report pasal saya seminggu. Dia kata, ini sebut Al-Mu'tasim nak beza. Kita dengar, oh anak ini kena pukul. Jangan orang Indonesia. Bangkok jatuh mati, Google mati, Syarbini mati. Tak ada kesan. Buat saya tak lebih kurang. Al-Mu'tasim ini seorang wanita di penjara di Rom. Ingat, dari Madinah ke Rom itu 1000 batu. Dia dengar wanita ini miskin, dizalimi, di penjara di Rom. Dia ini seolah dengar tangisan wanita ini. Dia Khalifah Amirul Mukminin, sibuk nak jaga negeri, sibuk nak urus semua. Kalau kita di sini sibuk ambil harta, sibuk beli cincin, sibuk
Itu lain. Di sana dia tapi derita seorang wanita di Rom masih dia dengar. Bila wanita seolah dia dengar menangis, dia terganggu. Dia kata, apa arti aku pemimpin seorang yang jauh anak negeri aku tak dapat aku bela. Ingat, saya nak Omar Abdul Aziz Amirul Mukminin satu lagi macam itu. Dia malam menangis takut ada orang miskin kelaparan, doa tak terbela, dia takut. Padahal dia itu manusia terbaik di zaman itu. Ya. Ini beza pimpinan. Dia kena prihatin. Dia kena, tapi selalu dia kena peka. Di sini dia banyak peka. Baik. Jadi Al-Muqtasim ambil keputusan, tulis surat pada Emperor. Emperor, ini warqah dari Amirul Mukminin Al-Muqtasim. Saya dengar seorang wanita di penjara di negara tuan. Dia dizalimi. Dan oleh demikian kami minta jasa baik Tuan Raja untuk membebaskan dengan segera supaya kami bawa dia pulang dengan baik ke keluarga. Andai kata Emperor gagal melaksanakan tugas ini, membela gadis miskin ini di penjara, saya akan susun bala tentera Islam seluruhnya supaya dapat. Dan ingat kekuatan kami boleh balik seorang demi seorang dari Rom sehingga di Madinah. Lalu bergatul untuk damai. Gaul. Moral of the story apa? Moral of the story ini, orang yang paling daif, paling miskin di kalangan kita, kalau mau pimpin, kita mesti perhatian. Ini tidak ada. Tidak ada di Malaysia. Memang jadi keributan di Indonesia. Dan sekarang ini ada kesedaran baru untuk bawa perubahan. Ini disebut islah mastatah. Kita buat perubahan sedaya upaya. Apa artinya? Ya, kemerdekaan kalau rakyat tidak terbela. Malaysia ini, ya, di rantau kita, selain Brunei, negeri terkaya. Minyak hasilnya saja 80 bilion. Tetapi harga minyak naik. RON 97 turun. RON 95 tidak. Pendidikan masih tidak percuma. PTPTN, anak miskin nak belajar di universiti mesti tetap terpaksa berhutang. Bila kita kata kita boleh lakukan, UMNO kata bankrupt. Ini dia modal. Mana-mana dia pergi bankrupt. Anwar ini tidak bertanggungjawab. Tapi saya bukan, astagfirullah, bukan saya nak terkebur. Tetapi kalau tengok sejarah Menteri Kewangan dari merdeka sampai sekarang, tidak ada Menteri Kewangan yang catat lebihan ekonomi seperti mana di zaman saya Menteri Kewangan. Tapi apakah itu cukup? Tidak. Ditanya saya prestasi, saya kata saya dengan rendah diri, dengan ikhlas mengatakan saya sepatutnya buat lebih dari itu. Tapi sistemnya begitu, kan? Tetapi sekurang-kurangnya kita kawal. Dalam keadaan krisis ekonomi, mula-mula saya tangani. Peruntukan untuk kesihatan dan pendidikan tak dikurangkan. Peruntukan nak bangunkan Putrajaya saya kurangkan. Itu silap saya. Masa itu Mahathir marah. Itu projek pentingnya. 2 bilion untuk anak dia Mirzan Mahathir, saya tak bagi. Itu dia marah. Saya pun macam mana saya nak boleh depan dengan orang? Orang nak makan pun susah. Anak Perdana Menteri nak bagi 2 bilion ringgit. Saya kata saya tak sanggup. Maka dia minta dari Petronas. Petronas bagi, tapi itu lebih luar daripada kuasa saya. Oleh kerana saya enggan, saya berehat di penjara. Pintar-pintar Anwar, katanya, pandai-pandai Anwar masuk penjara dong. Tapi ada hikmahnya. Apa hikmahnya? Kita lebih mantap, lebih kuat dan cuba perbaiki macam di tazkirah tadi, akhlak kita perbaiki. Ya, karena akhlak ini, akhlak Rasulnya apa? Kita selalu sebut mana-mana apa yang hebatnya Rasulullah. Kita kata contoh, laqad kana lakum fi Rasulillah uswatun hasanah. Contoh terbaik. Tapi contohnya apa? Rupa parasnya memang lawa, tapi bukan itu contohnya. Pangkat dia keturunan Quraisy.
Ya, tetapi bukan keturunannya. Hartanya, dia tidak ada harta. Kalau kemudian menjadi pemimpin ada sahabat-sahabat berharta, seperti Sayyidina Umar, Abdurrahman Auf. Tapi kita tidak pernah nilai kehebatan kepimpinan, taklif, kepimpinan Rasulullah itu karena harta. Jadi apa? Wa innaka la'ala khuluqin azim. Maknanya dari akhlaknya. Nah, itu akhlak tadi, sebab itu tazkirah tadi itu penting. Kupasan tentang akhlak itu penting. Bahwa akhlak itu penting dari hidup kita, makan kita, pergaulan kita, kesederhanaan kita, dan juga dari segi apatah lagi kepimpinan. Lagi tinggi pegang jabatan, lebih banyak persoalan. Jadi setengah orang Azizah katakan saya, kalau nak ambil cuti, ambillah sekarang. InsyaAllah bila menang besok, berat dah nak cuti. Sebab janji kita banyak dan semua orang mungkin. Semua orang jumpa saya masa itu, yang tak pernah sokong kita pun dia tak. Saya sebenarnya sokong Datuk Seri Botway. Saya nampak tidak pun. Itulah, itu luaran. Hati kecil saya memang bersama Datuk. Baik, dalam keadaan itu saya nak kata apa? Cish, kamu tak boleh. Dia kata tak apa. Ahlan wa sahlan. Jadi baik. Dan kita janji apa? Pemandu taksi, permit. Kita janji untuk jamin keadilan bagi pekerja dalam negeri, gaji minimum. Dari pengadilan kepada semua. Kita kena batal balik undang-undang yang cambuk. Orang Jawa kata cambuk rotan. Orang Madura kata apa? Cambuk ya. Madura rotan. Mau Madura ni garang-garang ni jaga. Baik. Jadi saya pernah sebut dulu ya bahawa surat pertama saya tulis pada Perdana Menteri lepas saya keluar penjara pada Dola Padawi. Dola ni nampak baik tapi tak berani. Ya. Saya kata saya dalam penjara, saya pernah lihat anak-anak Indonesia atau Nepal atau India, tapi majoritinya Indonesia yang di rotan, dan rotan itu rotan parah atau rotan penjara. Kita jangan fikir kalau rotan Islam ini dia rotan di sini dia begini aja kan. Ini rotan betul-betul pecah kulit punggung. Ya. Dan saya duduk itu di satu blok di penjara, satu orang saja saya. Sebelah kamar saya itu bilik mayat. Sebab itu saya sekarang kebal. Setiap malam duduk tidur saya itu sebelah balik bilik mayat, dan saya satu orang. Jadi terpaksa berkawan semua dengan hantu-hantu. Dia kata jangan kacau. Saya dakwah kepada mereka, kamu seranglah Putrajaya. Baik. Tapi oleh itu saya tulis kepada Dr. Abdullah Badawi Perdana Menteri supaya membatalkan undang-undang yang mencambuk orang. Jadi sebenarnya dari delegasi dari Persatuan Perubatan Islam Sedunia. Oh, dokter lah. Yes. Semua doktor. Jadi siapa sakit tolong jumpa sekarang. You need to join that. Can you get someone just tunggu sah. Can one just speak a few minutes? Oh, no problem. One of them. One of them. Okay. Pakar kan? Apa dia? PTPTN. PTPTN? Betul. Soalan? Dah saya kata Masuk minta PTPTN. dia Tak tahu. Pakar temberang. Untuk ucap Penyangat terhebat negara. Saya tak tahu kalau tanya saya Aziza tahu. Apa makna PTPTN? PTPTN, Pakar Temberang, Penyangat Terhebat Negara. Oh, okey. Jadi kawan saya daripada Turki tadi datang orang tulis. Jadi yang nak habiskan itu saya oleh demikian undang kita kena batal. Orang kita tak mau tak dia balik cara baik. Nak sebat dia macam apa? Yang orang curi beli-beli pun tak sebat.
Itu PTPTN pakar temberang penyakit terhebat. Dan saya kira saya yang sakit di bawah banyak bulanan cuba ada aku panca